Мин суруйар, үйэтитэр үлэнэн дьарыктаммытым үйэ чиэппэриттэн ордук орто. Ол курдук үс тыһыынча 993 сыллаахха саҕалааммын төрөөбүт төрүт буорум Чурапчы дьонун-сэргэтин, күһүгү илдьибит дьонун-сэргэтин туһунан өр кэмнэр тыыннаах туолар диэн бу кинигэ суруйбутум. Бу кинигэм буоллаҕына оччотооҕу Алаҕар уонна Бахсы нэһилиэктэрин холкуостаахтара туһунан этэ. Кинигэ уруллан баран үп-харчы көстүбэккэ оччолорго кириисис кэмэ буолан тоҕус сылтан сылга суруллан бүтэн баран ити икки тыһыынча сылга биирдэ таххыбыта. Дьэ онтон тэптэммин бу сөптөөх уол тусустум дии санааммын кырдьаҕастары үйэтитэр үлэбин күн бүгүнүгэр дылы салгыы бүтэ оҥоро сылдьабын. Олохсуйбут сирим Уус Алдаҥҥа Хомустаах бөһүөлэгэр манна 44 хаһан олордубут. Кэргэмминээн Зинаида Николаевна Придезникова Поповалыын. Кини миэхэттэн маннык үлэбэр саамай күүс-көмө буолар киһим. Кини этэргэ диэри үчүгэй тыллаах киһи хаһан баҕарар үлэтэ тахсыылаах буолар. Биһиги мин үлэбэр чуолаан бу Уус Алдан Мүрү Саһархата хаһыакка киирэн үлэлээбитим. Улахан төһүү күүс буолбута. Уонна Кыайыы үбүлүөйүн сылларыгар хас да конкурска кыттаммын бастакы миэстэлэри ылаттаабытым. Ону тэҥэ араанай элбэх хайҕал махтал суруктарынан элбэх знактарынан наҕараадаланаммын күн бүгүн үлэлээбит үлэм көһүннэ дьон-сэргэ билэр диэн ордук биһиги биир үлэбэр бу суруйар үлэбэр уонна ордук саамай күүскэ көмөлөһөр мин эттим даҕаны куруутун иннилэринэ сылдьар дьоннор библиотека үлэһиттэрэ буолаллар. Борогонскай Сергей Степанович Алай Борогонскай аатынан библиотека үлэһиттэрэ чуолаан олохтоох библиотекарбынан Мария Николаевна Егоровналыын биһиги бу маннык кинигэлэрбин билиһиннэрэ Мэҥэ-Хаҥалаһынан, Чурапчынан, Таатта Баайаҕатынан уонна Уус Алдан хас да нэһилиэктэригэр сылдьыбыппыт. Ордук оттон киириллээтэҕинэ, үлэтэ тахсыылаах буоллаҕына, өссө төттөн үлэлиэн баҕарар. Онон тобу билигин даҕаны Кыайыы 75 сылыгар биир кинигэни бэлэмнии иһэбин. Онтон оттон бу аҕыйах хонугунан бүтэн бэчээккэ барыахтаах. Бу маннык көрөргө курдук үксэ үйэтитии сэрии тиэмэтигэр суруллубут кинигэлэр Кыталлар барыта сүүрбэччэ кинини Таатта курдуктан 12-тэ үйэтитиигэ аналлаах кинигэлэр. Ону тэҥэ хоһоон уонна кэпсээн кинигэлэрэ бааллар. Онон мин Уус Алдаҥҥа кэлэн олохсуйбуппунан уонна Ол кэнники сурук үлэтигэр ылсаммын үлэлээбиппинэн сүрдээҕин астынабын, киэн туттабын. Уонна этэр курдук суруллубут суоруллубат, хаһан баҕарар дьон-сэргэ бу кинигэлэри ирдэһиннэр ааҕыахтара дии саныыбын. Барыбытын Үүнэн иһэр Улуу Кыайыы 75 сылынан итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин. Хаһан даҕаны биһи дьоммут, биһи көлүөнэ, биһиттэн кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт сэрии ыар кэмнэрин билбэтинэр, кинилэр оҕолоро наар эйэлээх, күндү күөх халлааннаах, үрүҥ күннээх Орто дойдуга дьоллоохтук, соргулаахтык олордунар. Онтон бу Улуу Кыайыы тиэмэтигэр үлэлииргэ аан синигэр хоруйутан дьарыктаммаппын. Олор олорбут үлээбит-хамнаабыт Хомустаахпар биһиги 205 сыллаахха аан бастаан саха эрэ диэххэ ситэ тыллыбатах сибэккилэр диэн сэрии тулаайахтарын туһунан балайда улахан тэрээһин оҥорбуппут. Ол тэрээһиммитигэр Хомустаахтан төрүттээх сэрии тулаайахтара мустаннар сүрдээҕин оҕо саастаах оһорохтор оҕо саастарыттан бэйэлэрин көрсө сылдьан көрсүп сүрдээн үөрэн-көтөн махтанан барбыттара. Итигэ эмиэ Хомустаахтарыгар биир сыллар норуот күннэр диэн сэрии кэмин оҕолоругар барылар анаабыт эмиэ биир улахан тэрээһин оҥорбуппут. Оттон билигин санаан көрдөхпүнэ, адьас сөпкө гыммыт эбиппит. Билигин ити тэрээһиҥҥэ сылдьыбыт сэрии кэмин оҕолоруттан ахсааннаахтара хаалла. Онтон сэрии тулаайаҕа диэн баар оҕо биир киһи ордорон дьаһаллар. Онон ити ыччаттарбар этиим этэ, төһө кыалларынан дьоҥҥутун-сэргэҕитин ахта, үйэтитэн иһин, биһиги үлэбитин эһиги салҕаан.